Mesdames, Messieurs, émission sur la taxation avec la MRA, la Mauritius Revenue Authority. Lane dernier, la MRA ti rekolte preske 260 000 fich dinpo. E set ane, lexersis finn debite depi le 30 out. Nou pou koz sur sela, me osi sur dot mezir finansier ke la MRA ofer o piblik. Avec nos invités sur le plateau, Mamad Ouzir, directeur des opérations à la MRA. Bonsoir, Mamad. Bonsoir, Avinash. Mokshada Gangaram, technical officer à la MRA. Bonsoir. Bonsoir, Avinash. Donk, misie Ouzir, an zilye, bann kontribiab ti bizin soumet enn fich dinpo. E la, aktielman, ziska an oktob, nou bizin soumet enn deziem fich. Quelle est la différence? Alor, sa fich dinpo ki nou soumet an zilye la, se samem ki nou apel EDF. Se enn fich dinpo ki bann kontribiab, bann salarie bizin soumet a zot anplwayer pou ki zot anplwayer kapav kone komie PAYE pou koupe dan zot lapey. E sa, li pou aplike apartir de zilye, dizon, 2023, e li pou ale ziska zin 2024. Me pou lane ki fek fini traverse, setadir ki ti koumans zilye 2022 pou al zin 2023, nou ti fini soumet nou EDF an zilye 2022. Nou bann anplwayer inn koup PAYE, et cetera. E lerla, mintnan, se le moman kot nou fourni nou annual return. Samem ki nou apel annual income tax return, ki nou fourni an septam, oktob, e kot nou deklar nou reveni ki nou'nn gagne pandan lane ki fek ekoule. Lane ki fek ekoule, setadir zilye 2022 a zin 2023, e kot nou'nn fini kone exakteman komie lapey nou'nn gagne, komie reveni nou'nn gagne, e komie dediksion nou andrwa. Nou kone exakteman komie lintere tousala nou'nn peye, nou kalkil nou tax e nou retir PAYE ki'nn deza peye, oubien pou bann ki'nn pey TDS, komie TDS inn peye, e answit zot pey ladiferans, oubien zot andrwa a enn ranboursman. Se le return final pou lane ki fek ekoule. Me dan le dernie diskour di bidze, ti ena bann sanzman dan sistem pey tax. Eski sa bann sanzman la, li aplikab kan dimoun la pe ranpli so fich d'income tax aktielman? Alor, parey kouma nou fek dir taler la, sa bann sanzman ki ti anonse dan diskour bidze la, li pou aplike apartir zilye 2023 e li pou kontigne. Be zilye 2023, li pou reflekte dan sa EDF ki nou ti ranpli la. Me par kont, sa annual return ki nou pe ranpli aster la la, li pou lane ki'nn fini ekoule, vedir sa bann sanzman ki nou pe dir la, li pa pou paret dan sa form ki nou pe ranpli aster la la, me par kont, li pou paret dan form ki nou pou ranpli lane prosenn, an septam 2024. Donk, Madam Gangaram, ena boukou dimoun pe get televizion, ki bann dimoun ki sipoze ranpli enn fich d'income tax? Ki bann dimoun ki konserne? Wi, donk nou ena plizier kategori de personn ki sipoze, oubien li ena lobligasion soumet nou enn income tax return. Premie, se ke si enn personn so reveni ki li'nn resevwar diran lane ki terminn 30 zin 2023, li depas 325 000, alor li, li pou ena so obligasion pou soumet enn return. 325 000 la, savedir par mwa, dimoun la gagn konbien? Donk, par mwa, 25 000. 25 000 par mwa, si li pe resevwar, li bizin soumet nou so fich dinpo. Dezieman, si enn personn li an biznes, si so reveni total de sa biznes la, li depas 2 milion, li osi, li pou ena obligasion soumet enn return. Oubien, parfwa, nou ena bann ka, bann salarie, zot kapav, zot lapey pa pe depas 325 000 par an, me petet dan kelke mwa, zot inn fer enn overtime, kot enn PAYE inn dedwir, oubien zot inn gagn enn back pay, ou kot, koumadir, kot ena enn eleman de PAYE ki'nn koupe dan zot payslip. Sa bann dimoun la, si li fer enn return, kot la, a se moman la, biensir, si li pena enn tax a peye, li kapav demann sa tax ki'nn deza fini koupe under PAYE la kom enn ranboursman. Donk, li osi, li fer so return. Oubien bann personn ki resevwar bann reveni ki li size a la TDS, tax deducted at source, par exanp, le rental income, li size a la TDS. Si sa personn la, so reveni, li size a la TDS, li osi, li soumet enn return a la MRA. E dernie, se si enn personn ena enn, seki nou apel le chargeable income. Le chargeable income, se kwa? Nou ena nou reveni total. Apre ki nou fini retir bann dediksion e bann relief ki nou ena, le montan ki reste, si an ka li pe taksab, sa personn la, li fer so return epi li pey so tax, ainsi de suite. Donk, kan mo ti pe konsilte le sit web de la MRA, mo trouv enn term ki apel le presumptive tax. Wi. Donk, se kwa set tax? Epi, eski li konsern nou? Wi, le presumptive tax return, se plito bann self-employed. Donk la, bann self-employed, kan nou pe dir, nou ena sertenn tip de zindistri ki, si sa dimoun la pe oper enn biznes, par exanp, si dan lagrikiltir, oubien si dan fishery, oubien nou osi ena bann servis, bann lindistri de manifaktirie. Si enn personn, li ena enn biznes dan sa bann tip de lindistri la, e so reveni, so gross income, kouma nou apele, li pa depas 10 milion, li kapav fer enn presumptive tax return, kot la, li, toukour, li pey 1 poursan lor le total reveni ki li resevwar. Me biensir, li pa pou alwab, li pa pou ena lezot bann dediksion ki li pou kapav pran. Alor, sinpleman, li fer enn return bien sinp, dan total reveni ki li resevwar, li pey 1 poursan. E osi, sa personn la, si an ka li pe gagn lezot sours de reveni or de sa bann aktivite ki nou, sa lindistri ki nou mansione la, so lot tip de reveni, fodre pa ki li depas 400 000 roupi. A se moman la, li kapav ranpli le presumptive tax return. To sum up, se bann self-employed ki pe resevwar mwins ki 10 milion dan sa bann lindistri konserne la, lerla zot fer enn presumptive tax return. Donk, nou revinn sur l'income tax. Si enn dimoun pe ranpli enn form income tax, ki bann nouvo dediksion li kapav trouve set ane ki li bizin swazir? Alor, bann nouvo dediksion ki nou kapav trouve lor sa return la, ki pa ti ena avan, se enn dediksion ki enn personn gagn drwa, ki nou apel Annual Investors Allowance. Se enn dediksion ki enn dimoun gagn drwa si li investir dan enn SME, dan enn nouvo kreno, dan enn start-up, e li fer bann aktivite ki aprouve. Lerla, sa personn la, li pou kapav dedwir sa investisman ki li'nn fer la, ziska konkirans de 500 000 roupi. Sinon, tou bann dediksion ki paret dan sa form la, ki nou pe ranpli mintnan la, se mem bann dediksion ki ti paret dan nou EDF ki nou ti ranpli lane dernier an zwiye. Ena enn lot dediksion ki boukou dimoun petet fer konfizion e ki zot rod claim li, se le bedridden next to kin. Donk, sa ve dir kwa? Wi, le bedridden next of kin, savedir se enn personn ki nou kapav pran kom dependent. Donk la, ki arive, si enn personn, enn individi, kan li pe fer so return income tax, si li ena enn paran, donk la nou dir mama, papa, granmer, granper, oubien si li ena enn frer, enn ser ki li bedridden, e sarz sa bedridden la, li lor sa individi la, e sa individi la pe osi resevwar le carer's allowance. Donk, sa individi la, kan li fer so income tax return, sa personn ki bedridden la, li kapav pran li kom dependent lor so return. Donk, se sa ki explik le bedridden next of kin. Enn lot dediksion, Misie Rousier, ki boukou dimoun poz lakestion, se lintere lor housing loan. Tou dimoun kapav claim li? Efektivman, bann personn ki, bann taxpayers ki ena enn housing loan e ki zot pe pey lintere, zot pou kapav dedwir sa lintere la depi dan zot form income tax. Me pou zot kapav dedwir sa lintere la, fode ki zot pran enn housing loan e ki sa housing loan la, zot servi li swa pou aste enn lakaz, swa pou aste enn apartman, swa pou konstrir enn lakaz. Si zot pran enn loan pou fer renovasion, li pa pou qualify. Li bizin osi ki sa lanprin la, li secure, li ena enn sekirite kom inskripsion lor enn property ki zot done kom sekirite, lerla zot pou elizib. Li bizin osi ki sa personn la, oubien so madam, so spouse, zot reveni pa depas 4 milion, lerla zot pou elizib pou zot gagn sa lintere la kom dediksion. Enn dernie kondision ki tre inportan, li konsern inikman zot premie lakaz. Setadir si enn personn pena lakaz, pena rezidans, li pe aste enn lakaz, li pe pran enn loan pou aste sa lakaz la, sa lintere ki li peye la, li pou elizib pou demann dediksion la. Me si li deza ena enn lakaz, lerla li pa pou elizib. Me souvan, ena bann dimoun, zot inn pran enn housing loan, apre zot refinans zot housing loan, larzan pa ti ase. Eski sa osi, zot kapav claim lintere ladsi? Wi, zot pou kapav. Setadir, zot ti ena enn housing loan ki ti qualify, kouma nou dir. Lerla inn ariv enn moman kot zot pran enn lot loan pou zot refinans sa loan la. Zot pou kapav gagn sa lintere lor sa, nou apel sa enn refinancing loan, me selman sa parti ki an relasion pou ranbours sa premie loan la. Setadir sa premie housing loan la, si sa refinancing la, zot pran li enn tipe plis, ki zot servi sa larzan anplis la pou fer enn lot kiksoz, sa parti lintere la, zot pa pou gagne. Me par kont, sa lintere ki zot pe peye lor sa parti sa refinancing la, ki zot servi pou refinance sa housing loan la, sa zot pou kapav dedwir dan zot income tax return. Ena enn lot ti konfizion kan dimoun pe ranpli fish d'income tax, lane dernier, mo'nn trouv sa, setadir ki kan pe claim dediksion pou bann zanfan ki pe al etidie aletranze oubien etidie a liniversite. Wi. Donk, pou bann zanfan ki pe etidie a liniversite, savedir li dan enn undergraduate course oubien postgraduate course, e si so tuition fee pou sa zanfan la ki so paran pe peye, li depas 34 800. Li oblize depas 34 800. Wi, wi, wi. Si li pa depas 34 800, li pa pou alwab pou gagn sa additional, nou apel sa enn additional relief ki enn paran li kapav gagne kan li pe fer so return tax, par rapor a so zanfan ki pe etidie a liniversite. Donk, la, si so zanfan li an full-time, hein, full-time undergraduate or postgraduate course, si so tuition fee li depas 34 800, a se moman la, paran la, li gagn enn relief adisionel de 500 000 roupi pou sak anfan, me pou ziska enn maximum de kat anfan. Nou bizin gard antet ki liniversite pou undergraduate a Moris, nou pa peye. Alor, seki fer ki pou enn paran ki so zanfan pe al liniversite a Moris, li pa pe pey tuition fees 34 800, vedir li pa pou elizib. 34 800 la, li konsern tuition fees. Tuition fees, wi. E enn lot dediksion ki nou trouve sak lane, se dediksion pou bann anplwaye de mezon. Sa osi, nou kapav claim dediksion la dsi. Wi, exakteman. Setadir si enn personn, li ena enn anplwaye de mezon, enn bonn oubien mem enn zardinie, li pou kapav dedwir ziska konkirans de 30 000 roupi, saler ki li'nn pey sa anplwaye de mezon. Me selman, fode ki le taxpayer, lanplwayer, koumadir, li azour avek so CSG. Fode ki sa anplwaye de mezon ki li'nn anplwaye la, li'nn pey li so saler, wi, me li'nn pey osi CSG ki bizin peye, e osi bann lezot obligasion. Nou kone, nou ena PRGF osi pou peye mintnan. Li bizin azour avek so bann lezot obligasion. Si li pa'nn pey so CSG, le sistem pa pou permet li pran sa anplwaye de mezon la kom le 30 000 roupi dediksion, li pa pou an drwa. Ale, o debi, mo ti dir li, preske 260 000 fish dinpo la MRA finn resevwar set ane-si. Misie Oozeer, si enn dimoun bizin ranpli so fish dinpo, touzour fer li elektronikman? Alor, pou soumet enn return tax, le kontribiab, li'nn abitie mintnan, parski depi kelke zane, tou bann return ki nou resevwar a la MRA, li soumet par vwa elektronik e le fasilite, li deza disponib lor nou website. Alor, le kontribiab, li bizin al lor nou website, li pou trouve adrwat ena enn icon kot li klik ladan. Lerla, li pou gagn laposibilite pou met so tax account number, se samem so username. Apre, li met so password. Lerla, li pou gagn sa fish dinpo la devan li. E fish dinpo la, li pou trouve ki li'nn deza pre-ranpli avek bann ransegnman ki nou ena. Lerla, le kontribiab, li pou bizin verifie ki bann ransegnman la bon, oubien si ena bann lezot reveni ki li'nn gagne ki li bizin azoute, li azoute, e si ena bann dediksion osi, li met li azour, li rekalkil li bien e li soumet so fish dinpo. Me selman, li kapav arive osi ki le kontribiab, li nepli ena so password, swa li'nn egar li, swa li'nn perdi li. Nou ena enn fasilite lor nou website kot li kapav klik dan forget password, e kan li klik dan forget password, li pou gagn bann fasilite kot le sistem pou demann li so nimero de telefonn ki li ti mete ladernie fwa e so email address. Lerla li pou kapav rekiper so password atraver sa bann nimero telefonn e email address ki li'nn mete la. Me li kapav osi arive ki li'nn sanz nimero telefonn oubien li'nn sanz email address. Lerla le sistem pou demann li so nimero kart idantite e so date of issue de sa kart didantite la, e apre ki sistem la mem pou verifie, e li pou donn li enn one time password ki pou permet li proceed, e li pou kapav lerla gagn akse a le sistem pou li soumet so return. Ale, si enn dimoun pe get ou, li'nn ekout ou explikasion, ki tre sinp, me kan li pe ranpli so fish dinpo, li ankor pe gagn problem. Ki li fer? Li vinn a la MRA touzour? Non, setadir nou ena plizier kiksoz nou met an plas pou ki nou fasilit Le kontribiab pou li kapav soumet so fey dinpo depi lakaz kot li. Nou ena lor nou website, ou pou trouve enn pake informasion, nou ena bann notes, nou ena bann video nou mete kot li dekrir, enn dimoun li klik lor sa video la, li pou trouve ki bann field ena e kot li bizin rantre pou li kapav soumet so fey dinpo. Nou ena osi enn pake lezot ransegnman lor nou website, kouma nou dir bann notes, bann leaflets, et cetera, li servi sa. Mintnan, si malgre sa, li ankor pe gagn bann ti issue, li bizin lasistans, li kapav telefonn nou dan lezer de biro, lor 207 6000, e nou bann prepoze, nou bann ofisie pou ed li pou li soumet so fey dinpo. Si enn dimoun, li touzour pe gagn bann ti problem, li anvi enn lasistans, nou ena enn sistem e-appointment ki nou met an plas kot le kontribiab, li pou kapav klik dan e-appointment lor nou website, e la, li pou gagn laposibilite pou li rezerv enn slot, setadir enn zour avek enn ler spesifik pou li, kouma dir, pran enn randevou. Selman enn randevou virtiel, enn ofisie pou apel li, pou koz ar li par enn WhatsApp video call, parey kouma dir li dan biro mem, li pou explik li, li pou koz ar li, li pou kapav ed li pou li soumet so return. Admeton ki la osi li pa konfortab, li bizin enn tipe plis de sipor, nou ena bann e-self-service corner a la MRA. Li kapav arive ki enn dimoun li konfortab avek louti informatik, me selman, li ena enn ti problem avek internet, oubien li ena enn ti problem, li pena enn computer ki pe mars bien kot li. Li pou kapav touzour vinn a la MRA, e a la MRA, nou ena enn self-service corner kot li pou gagn enn ti lasistans, li pou gagn osi enn computer e internet pou li soumet so return. Me tou e fe pou ki dimoun la pa bizin deranze, depi lakaz mem, li kapav ranpli so fis dinpo. Nou, nou anvi ki le taxpayer, li kapav soumet so fis dinpo depi so lakaz. Me selman, dernie rekour, si toutfwa li pa marse mem, li pa resi soumet, li kapav vinn a la MRA, nou ena bann desk ki nou resevwar li. Donk, nou rapel le website de la MRA. Oui, le website de la MRA, c'est le www.mra.mu. Sa, se nou website. Me par kont, si ou anvi telefonn nou, nou ena enn hotline osi ki disponib. C'est le 207 6000. Donk, 207 6000. Wi, 207 6000. E la, ou kapav telefonn nou. E si ou pe anvi pran le e-appointment, sa osi, se atraver le website mem. Kot ou pou trouv lafasilite pou nou kapav klik sur le e-appointment epi ou swazir ou slot kan nou pou telefonn ou. Dot inovasion, Misie Oozeer, pou ranpli lafis dinpo? Alor, efektivman, kouma la MRA inn abitie sak lane vinn avek enn inovasion, set ane si, nou met an plas sa ki nou apel enn chatbot. Enn chatbot, se kwa? Li koumadir enn robo ki pou eseye reponn bann kestion ki enn piblik ena. Nou met li an plas pou nou ed bann kontribiab pou zot soumet zot return income tax, bann individiel, bann salarie e osi bann self-employed. E se Myra, le nom du chatbot, e le kontribiab, apre ki linn met so username avek so password, li pou gagn sa plas kot li kapav klike pou li soumet so fey dinpo la. Anba, konpletman adrwat, li pou trouv enn icon inpe ble-ble, ki se Myra, se le chatbot avek ki li pou kapav konverse. Li poz kestion ki li bizin, e le robo, li, se enn asistan virtiel, kouma nou dir, li pou kapav donn li bann repons ki, dapre kestion ki li pe poze, e li poz so kestion kouma li anvi, e le sistem, li, le robo, li, li pou eseye konverse ar li, li pou donn li bann repons pou so kestion. Me biensir, se enn sistem nouvo, kot mintnan le robo, li, li pou aprann, apartir bann kestion ki li pou gagne, apartir bann repons ki li pou gagne, li pou aprann, li pou improve dousman, dousman, e hopefully, avek inpe letan, nou pou kapav osi etann sa servis la pou bann lezot tip de tax ki bann kontribiab ena pou peye a la MRA. E ladat limit pou soumet lafis dinpo? Ladat limit pou soumet lafis dinpo, dapre lalwa, li le 15 oktob. Me vi ke le 15 oktob, se enn dimans, ladat limit, li vinn le 16 oktob. Petet la, mo pou anons enn lot ti inovasion ki la MRA inn fer. Nou ena sa ki nou apel enn e-tax account. Vedir, sak individi, li pou ena enn tax account a la MRA. Apar so tax account number, biensir, ki li servi kom so username, li ena so password, me Si la MRA ena pou avoy li enn let, enn kominikasion, li fini soumet so return, admeton, li fini soumet so return, mintnan nou ena pou kominik avek li, pou ekrir li enn let, pou demann li enn ransegnman, par exanp, lor sa return la, nou pou kominik ar li atraver sa ki nou apel le e-tax account, ki form parti dan le taxpayer portal. Alor, dan sa e-tax account la, kan nou pou avoy enn dokiman oubien enn let, enn korespondans, li pou gagn, le kontribiab, li pou gagn SMS e osi enn email, dan email ki li donn nou, e dan telefonn, nimero telefonn ki li donn nou. Nou pou inform li ki nou finn anvway li enn let, lerla li pou kapav al lor nou website, dan nou portal, pou li kapav al get dan so inbox, li pou trouv let ki MRA inn anvway li. Lerla li, si li anvi reazir apartir sa let la, li kapav arive ki, bon, nou'nn avoy li enn let, nou'nn dir li, be, ou pa'nn pey latotalite ou tax. Lerla li ale, li al peye. Me si li anvi reazir, pou li anvi donn enn explikasion, li pou touzour kapav reponn lor sa korespondans ki li'nn gagne la. Lerla sa repons la osi, li pou pas atraver sa sistem la, li pou al direkteman avek sa ofisie ki pe deal avek so dosie la. E biensir, ofisie la pou deal avek sa korespondans la, e ofisie la pou rekominik ar li back, setadir li pou ena enn kominikasion dan enn sistem sekirize, e sa ki zoli ladan, le kontribiab, li pou kapav aksed sa sistem la a ninport ki moman, li pou kapav trouve ki dokiman, ki korespondans MRA inn avoy li, ki dat li'nn avoy li, ki ti dir dan sa korespondans la, e li ki li'nn reponn, e MRA ki'nn re-reponn li, li pou kapav ena enn record e enn swivi de bann korespondans avek la MRA. Nou demann bann kontribiab servi sa sistem la, olie ki nou servi enn email. Tre pasione par lataksasion, misie Oozeer. Bann explikasion tre sinp. Donk, ena enn lot aspe nou kapav koze, se l'Independent Scheme. Boukou de zenn poz zot lakestion, kan zot pou kapav claim sa, quelles sont les procédures? Le Independence Allowance, li konsern bann zenn ki'nn gagn 18 an apartir le 1er zanvie 2023. Donk, dan le bidze, ti anonse ki sa bann zenn la pou gagn enn one-time grant de gouvernman de 20 000 roupi. Donk la, ki lapersonn ki bizin fer pou li gagn sa allowance la? Donk, li fer so, nou kapav dir enn aplikasion, oubien nou kapav dir li donn nou so detay banker, touzour sur le website de la MRA, www.mra.mu. Li pou al sur Independence Allowance, kot laba, li donn nou so detay kont banker pou ki nou kapav fer sa versman de 20 000 roupi la. Mintnan, la nou atir latansion, sa bank account ki li pe mete la, fodre ki li dan non sa zenn la, oubien li dan non sa zenn la, ek li kapav joint avek so paran. Donk sa, se bien inportan ki sa zenn la bizin met so prop bank account. Me ena boukou d'aplikasion? Wi, laplikasion pou le Independence Allowance. Alor, la, li a apepre de 12 000. 12, wi, 12 000. E nou fini koumans fer le peyman osi pou, nou ena apepre 9200 zenn inn fini gagn le peyman ki ekivalan a approximately 183 milion de roupi ki nou deza fini koumans peye. Eski ena enn deadline, enn zenn ki fini gagn 18 an, inn bliye ranpli so fis? Wi, donk le deadline, se de tou bann zenn ki gagn 18 an o pli tar ou avan 30 zin 2023, zot ena ziska 30 septam pou soumet zot detay banker. Donk la, nou fer rapel. Donk, pa atann gagn 20 an pou ranpli sa. Pa atann 20 an pou gagn sa, biensir, parski nou pa kapav les enn scheme open, ninport kan, ninport a ki moman zot pe vinn apply. Donk, se pou sa ki nou set bann deadline. Savedir tou bann zenn ki pe gagn 18, ki'nn fini gagn 18 an o 30 zin 2023, zot ena ziska 30 septam pou fini fer zot aplikasion, savedir zot detay banker. Par kont, tou bann zenn ki pe gagn 18 an, oubien ki'nn fini gagn 18 an depi 1er zilye 2023 e pou gagn 18 an dan lefitir, bannla zot pou ena 3 mwa pou fer sa lexersis donn nou le bank account details la. Donk la, nou fer enn lapel a bann zenn, pa bliye, fer zot aplikasion pou ki zot pa rat sa deadline la. Kouma zot pe soufle labouzi, anmemtan kontakte la MRA. Exactement. Mo panse zot pou pans MRA plis avan soufle sa labouzi la, la. Donk, ena enn lot allowance, le Child Allowance. Wi, le CSG Child Allowance, se enn asistans ke Leta pe donn a bann paran ki ena enn ti bebe ki ena mwins ki 3 an o 1er zilye. Setadir tou bann paran ki o 1er zilye 2023, zot ena enn ti bebe ki ena mwins ki 3 an, zot elizib. Zot elizib pou le CSG Child Allowance. E le CSG Child Allowance, se enn lasistans finansier de 2000 roupi par mwa ki zot pou gagne, e li ale ziska zin 2024, li koumanse zwiye 2023. Me si toutfwa sa ti bebe la inn gagn 3 an avan, li pou aret lor mwa ki li gagn 3 an. Alor, parey kouma le Independence Allowance, le paran, li pou bizin al lor website MRA pou li donn detay di kont banker de sa bebe la. Nou kone ki mem enn bebe, mem li pa ankor ariv laz de la mazorite, li touzour kapav ouver enn kont labank, e si le paran donn nou sa kont labank la, nou pou vers larzan la dan sa kont labank la. Li kapav osi ouver enn kont labank lor nom sa ti bebe la, jointly avek swa mama la, swa papa la, e li donn nou sa nimero kont labank la, nou pou vers so 2000 roupi dan sa kont labank la. Biensir, li bizin ki li enn Morisien e ki rezidan dan Moris, lerla li pou elizib. Alor, la osi, nou ena le sistem ki deza disponib lor nou website, e la osi, nou fini koumans fer le peyman. Le paran, li pou fer sa aplikasion la enn sel fwa. Li pa bizin toulemwa revinn fer aplikasion, e lerla, toulemwa, li pou gagn so 2000 roupi, osi lontan ki sa ti bebe la pa ankor gagn 3 an. E brievman, le CSG Income Allowance, Mamadou Zia? Alor, le CSG Income Allowance, sete enn allowance ke Leta ti donn a bann anplwaye pou ed bann anplwaye pou fer fas a linflasion. Li ti introdwir lane dernier, li ti 1000 roupi par mwa a bann anplwaye ki gagn ziska 50 000. Set ane si, dan bidze, le 1000 roupi par mwa, linn ogmante, linn vinn 2000 roupi par mwa pou bann anplwaye ki gagn ziska 25 000. E bann anplwaye ki gagn ant 25 000 e 50 000, zot, zot pou kontign gagn zot 1000 roupi par mwa, e zot pa bizin refer enn lot aplikasion. Sa aplikasion ki zot ti ena avan la, li pou servi samem, e nou pou kontign pey zot. E se lasel diferans, se ke si reveni la li anba 25 000, zot pou gagn 2000 olie de 1000. Deziem diferans ki ena ant skim ki ti ena lane dernier, bann self-employed. Zot ti andrwa sa CSG Income Allowance la, pourvi ki zot ti anrezistre avek la MRA o 2 zin 2022. Mintnan, o 7 zin 2022, mintnan, o 7 zwiye 2023, si zot ti deza anrezistre avek la MRA e zot enn self-employed, e zot azour avek le peyman de CSG, zot osi zot pou elizib. E kouma enn dimoun, li pe gagn so reveni minimum garanti de 15 000 roupi? Wi, efektivman, sa osi ti anons dan bidze ki enn personn, enn salarie, li pou gagn enn reveni, si li travay full time, so reveni minimum ki li pou gagne, se 15 000 roupi. Bon, mintnan, kouma pou arive pou li gagn sa 15 000 roupi la? Nou kone le minimum wage, se 11 575, vedir ki enn anplwayer ki anplway enn anplwaye full time, li bizin pey li 11 575 minimum. Lerla, la MRA, li, li pou pey 2000 roupi CSG Income Allowance, kouma nou ti fek explike taler la. E an sis de sa, li pou gagn le special allowance. Special allowance, se kwa? Se enn allowance ke la MRA pou pey a lanplwaye, pourvi ki sa anplwaye la, li travay full time, e biensir, fode ki anplwayer la pe fer so return CSG comme il se doit, li pe deklar sa anplwaye la, e li pe osi fer so return PAYE kouma bizin. Bazan lor sa bann ransegnman la, la MRA pou kredit le kont de lanplwaye avek, pou bann ki lor minimum wage, avek 1425 roupi, lerla, 11 575 plis 2000 plis 1425, li fer nou 15 000 roupi, li ariv enn reveni minimum de 15 000 roupi. E pou bann dimoun ki'nn pran loan, li bon nou rapel, ena le Housing Loan Relief Scheme. Wi. Donk, zot pe gagn led pou pey zot loan. Wi, sa skim la osi ti et anonse dan le bidze 2022, 2023, 2024, sorry. Kot, bon, kouma nou kone, le interest rate inn ogmante ase significantly sa dernie tan la. Donk, le gouvernman inn desid pou donn enn ti ed a sa bann household la, kot li pe ed bann dimoun ki'nn pran enn lanprin, ki nou kalifie li kom le housing loan. Si sa dimoun la inn pran housing loan pou li konstrir, oubien li aste, oubien li agrandi enn mezon, li kapav gagn enn asistans finansier du gouvernman. Me biensir, nou pou ena sertenn kondision ki atase. Alor, sa housing loan ki sa personn inn pran la, li bizin pa depas 5 milion roupi. E so ranboursman de so mansialite, li bizin plis ki 1000 roupi. Donk, si li satisfer sa de kondision la, housing loan mwins ki 5 milion, repayment plis ki 1000 roupi, A se moman la, li fer enn demann a la MRA, donk touzour par vwa elektronik, kot li soumet so detay banker. Lerla, nou, la MRA, apre ki nou fer bann verifikasion neseser, nou pou pey sa personn la, si li elizib, 1000 roupi sak mwa ziska 30 zin 2024. E a se zour, konbien d'aplikasion zot finn gagne? A se zour, nou gagn apepre 34 000 aplikasion pou le housing loan. Enn ti presizion pou le Housing Loan Relief Scheme, fode ki sa loan la, li garanti par enn mortgage. Mortgage vedir ena enn fixed charge lor property ki finn garanti sa loan la. Donk, nou ariv preske a lafin de lemision, nou ti pe koz sur la taxation. Donk, enn mo de lafin, Madam Gangaram? Donk, mo mo de lafin, se, ofet, se plito a bann zenn, mo fer rapel zot, tou bann ki fini gagn 18 an o 30 zin 2023, zot ena ziska 30 septam pou fini fer zot aplikasion. Donk, nou kone 20 000 roupi, li pou enn valer azoute dan zot lavi. Donk, profite de sa e pa perdi sa deadline la. E osi, ke se swa pou le Independence, pou le CSG oubien pou le housing loan, kan nou pe demann zot zot detay banker, fer enn ti atansion, donn nou zot bank account korekteman. Parski la, si zot fer enn ti erer, alon dir, lot plas 5 pe met 8, li pran nou enn ti letan pou al korize, donk li retard le peyman. Donk, se enn ti apel a tou lemonn. Pran letan kan pe met bann detay. Vwala, kan zot pe donn zot detay banker, asire ki nou pe met le bank account korekteman. Misie Oozeer, la dat limit pou soumet... La dat limit pou soumet le return de income tax, se le 16 oktob. Nou fer enn lapel a tou bann kontribiab, soumet zot fey dinpo, me pa atann le dernie moman. Nou kone, kan pou ariv le 13, le 14, le 15, le 16, nou pou ena enn pake dimoun lor rezo, e rezo la, biensir, li kapav ralanti enn tigit, me pou evit sa kalite problem la, nou demann tou bann kontribiab soumet zot fey dinpo bien an avans. Zot pou kapav donn zot instriksion si zot ena pou peye, pou pey le 16, me zot kapav soumet an avans. Si toutfwa zot ena enn ranboursman, zot pou gagn zot ranboursman ase vit, preske toutswit, parski, parey kouma lezane presedan, nou otomatiz le sistem. Setadir ke mazorite bann ranboursman, se plis ki 90 % bann ranboursman, li verifie par computer la mem. Zot pou trouve ki kan zot pe ranpli form income tax la, ena enn pake kontrol inn fini fer o depar mem, vedir ki kan sa return la pe vinn o biro, le computer pe fer enn pake verifikasion e le montan, si ena enn ranboursman, plis ki 90 % ka, li pe et kredite direkteman dan le kont banker de la personn. Dernie kiksoz mo pou dir, bann self-employed ki pa tom dan sa kategori ki nou ti mansione boner la, vedir ki zot pena enn sif dafer ki depas 2 milion, zot pena enn chargeable income, zot touzour ena obligasion pou soumet enn return. Nou finn define enn simplified tax return pou zot. Nou demann zot osi soumet zot fey dinpo, met zot azour, koumsa kan ena enn financial support pou gagne, zot pou parmi bann dimoun ki pou gagn financial support. Donc, merci pour vos explications. Sur le plateau, nou ti ena avek nou Mamad Oozeer, directeur des opérations à la MRA, et Mokshada Devi Gangaram, technical officer à la MRA. Donc, mesdames, messieurs, l'émission sur la taxation, nou ti pe koz sur le tax return, l'income tax, et la date limite, c'est le 16 octobre. Pa bliye ranpli ou fis l'income tax, mesdames, messieurs. Bonsoir.